Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui neihlamei thuanc riu da re. Asai May tarik 20 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Noney, May tarik 19. Noney District tuang Chief Medical Officer Doctor Azin Maringmei rui phungdat kan the. May tarik 19 nung CMO kathanc guang dat kanmei tuang Handing and Taking Over Charge Program, CMO Office Chamber khou tatkai kan the. CMO Doctor Zinthuilung Kamei or Doctor Chet tei July tarik 12 kum 2022 khou tei phungc guang kan tuang e. Ntaw thu kamei District Program Officer, National Vector Borne Disease Control Program, Noney District tuang phungdat kan the. CMO kathanc bam nsindatmei program khou tei Doctor Jendum Golmei, District Immunization Officer, Noney khatni Senior Medical Officers, Doctors, Nurses, Paramedical Staff, ASHA khatni baihmei medical officials nunc rui guang kazauhlou kan e. Kamung khou tei Doctor Chet Kamei rui kamei CMO phungc bam khou medical staff guay rui machuanglou kanmei khang ta thuanc kumei ndauh kan e. Kumna CMO kathanc phungdat nimei Doctor Azin Maringmei ta ni machuang chuilou bam khang zaenghuay kan e. Doctor Azin Maringmei rui ni CMO phungcloumei Doctor Chet Kamei rui taanv taanc chuina taloumei khang ta thuanc kumei ndauh kan e. Doctor Azin rui katuang role kathanc phungc thau nimei khou meic guay rui kage naimei guay arauhmei tuang makna ncham ncheina nkhalou khang zaenghuay kan e. Kumna kamei rui health sector khou all round development nai khang karam puni twna sa kan e. New Delhi, May tarik 19. Former US President Joe Biden prostate cancer diagnose sw the twna katuang office tuang statement rui tithay kan the. Tat kanmei neihdak khou tei former US President Joe Biden rui kasi simei rui kakhang gaychang makna ravzauh kan tuang e kumna Friday nungc tei rui prostate cancer tei diagnose sw kan tuang e. Joe Biden khatni kakai kaikhunhmei rui treatment options hei physicians nunc le alam bam e twna sa kan e. President Biden ta US President pang khou ganvthauh liangmei swna phungcloumei pu e. Katuang term luaimei tang tei kamei dingdat kaluai makna katuang Vice President Kamala Harris ta tiding kan tuang e. Kumna President Donald Trump rui Kamala Harris ta zausimei tiilouna US President phungdat kan tuang e. Imphal, May tarik 19. Spare Corps bang khou bammei Indian Army khatni Assam Rifle rui joint operation Churachandpur, Thoubal, Bishnupur, Kakching, Senapati, Imphal East khatni Imphal West District khou May tarik 13 khou rui tarik 18 kum 2025 nganv tatkai kanmei khou nummei cadres ganv 29 ta nim tang kan the. Joint operation khou tei Manipur Police, CRPF, BSF khatni ITBP ni kazauh kan e. Ching le Nzang District khou rui kariuna nummei cadres 29 nim kanmei nunc khou tei rui bansin, tamei, kathu khatni baihmei rih khou sinswmei bansin nunc nim kazauh gei kan e. Operation khou nim kanmei nummei nunc khatni kaniw tuang bansin guay tei Manipur Police khou nsinlou kan the kumna police rui investigation tatkai nbu bam puni the twna sa kan e. Manipur khou Central Security Forces khatni Manipur Police rui nummei nunc ta phuna nimmei taanv tatkai bammei hei Manipur khou chuzaenghmei guangdat khang karammei duan swna tatkai bam tuang e. Imphal, May tarik 19. National Investigation Agency rui Indian Reserve Battalion Post, Moreh Area, Manipur ta kum 2024 khou attack swmei khou kazauh mei ta Sunday nungc nim kan the. January tarik 17 kum 2024 khou tei Moreh IRB post ta attack sw kanmei khou police akhat theina kanei kabiu kan tuang e. NIA official statement theilayna nim kanmeipu zanc tei Thangminlal Mate, Lenin Mate twna ni thayna meipu e. Kamei Tengnoupal District khou rui e kumna kata Silchar, Assam khou rui nim kan tuang e. Thangminlal Mate ta nimmei hei rui mi tuang case khou kalaihmei nai bam the kumna kamei tabui group le twna taanv taanc nsam bam cho twmei tei investigate sw bam the twna sa kan e. Mate ta Silchar tuang court khou phungc pat kanmei tang NIA custody khou lou bam the twna sa kan e. Kage naimei cham tithay patmei. Gas cham. Asai May tarik 20 kum 2025 khou tarik 10 khou rui tarik 14 April kum 2025 lungc khou gas booking swloumei serial number 29721 khou rui serial number 29788 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnai luan. Maliangbu tarik 20 kum 2025. Lauthuan kalan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Maliangbu tarik 21 kum 2025. Lauthuan kalan tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui kanganv makna thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.